Dhansiri MAC constituency Akimi AVDC chairperson pen polling center kache humridam. Karbi rongasar hawaramai sarupathar lapen bukajana tumpen KSA chingrom nang popua puthak pherangkia mai kangni. Dhansiri MAC constituency Akimi AVDC chairperson pen polling center kache humridam. Pusing ni phaithong kebarni daldili pharoi sirat roxer ke polling center ke parlo arong aradaphan niso terang pi Akimi Dhansiri AVDC chairperson chi humridam. Kedamtang surihini ra ingkoi rahini aningkan KAC MAC bang thukang wayahut Dhansiri afarman songve pen karjabdon sangpi niso terangpi suri troksi sose abut cepalong donlo. Lapen citia ceklo suri hinira ingkoi rahini aningkan matmanma alangri lapen alangri pan kikroyarat bang suri troksi sose atom BJP cepa ogdonlo. Non pining suri hinira ingkoi rapli aningkan busek aceklo alang lipan Dhansiri ahabar kapacilang jipu akimang pen Dr. Tuliram Ronghang KAC ACEM abang alang lipan BDC chairperson peklo. Laso pen alang lisitami non malom Dhansiri arlo apuling center 10 kahomridam asai deng ponlo. Lapuson ahot pini daldili ahabar homridam si radakar ialong unan pen kachito dunji apan lamchak chipitekang. Laso hot alang likai keta dhorom khai party plaklepin pen habar kang khurji akimang alam the pherangke ang no chipaklang pon. Pini number Haroi Sirat Roxer Cap Apuling Sentaramai Pusar Rajen Timung Kacepahem Pua Mayalong Kacetongdun BDC a member Horsing Hanse Ruson Hanse Bharot Ronghang Moloya Jingdung Lapen Party Klembang Pu Niren Maibongsa Tumchitongdun Halapu Pini Kacetongpon Kadu Kawe Armua Pai Bang Harohini Ra Trokebra Po Anbak Chetongpon Pusi Mayatir Sempado Kedamtang apora hot kachitongpon party kali pulote sorkar pen kipi ponawarsai hai hoita long dunde pu alam theke klang ponalong sitami alang li niso terang pi pen ke lapusona sai padolong le lapen hai dhorom lapen party plak pin pensi sai deng pon pen hawar kang thurji alam the tami ningje pon lapen misen me et pen mai pachun pon Tang tin no nang ton pen alang itum kaning je pon alam thi pen le arjupon iksina News Desk Report Public TV Karbi Anglong Ketcheng sinili akehai CM Dr. Tuliram Sar Ronghang Sar Pansini li churuntung alangli ahir jume pen alangli nang kerapen alangli nilikhan nangli rong chilang namo la penge nangli homosti constituency long chihumri tha kidup kisum kes doan sita nangli chilang am tha la penge damtang nang bor ipik lo lang se laso chilang am tha punang alangli ahir jume pen nilikhan BDC chairperson nang pe kon nili alangli Tuliram Hansar Dr. Tuliram Hansar CM Sar Phan suri suri akero kilo ako alangli instruction nang piateng je rong dam bomo Lutra kupipia kisunge doma kupipi ke ne doma khobor dam bomo pisi nili alang li instruction ateng pisi nili rong dam bomlo asila dak dol rat kisung danili non kudet le ka chini kali nili la batahini ke dam tang ni batahini election kun thurut pendanili akisung la sophang metanili rong puri o la so rong kipuri nili kisung kupipi ma towar puno ki jungalang puno ajar puno hamoisa dupi kisung la se Nili unan ke CM Sara ke rapen nili unan ke nili bori ko lang li pen chingsai pen bori ko pen block pen kopi ma ki pi un akera pi unan ta nili hin pen nili bori pen pi ke rap poni pan bori ko sa un e son answer ake haida CM Sar nang bori din ko la si ning the parlo je alangli ane trito alangli ke solai CM do bom akut do bom sek itu isek nili tu homoisa pen 100% le pupesita ilitum
प्रभाव इसी तो CM सर तनिक जे वेर काय के तारों was not built in a day to la solam के हो कसे ani sivet के उन ए la के निखारो बा निसुरी ता नहीं ला से उन के इलितुम ता म्युनिसिपल दिन दिन पेन ला पेन इलितुम डाक पेन BJP dol BJP party litum an pen ke pang tangi phan litum bor I tun pen alang li phan patover lon de litum phan ke ro mateng sel litum dala dak dhonsure hawarta man po sim lihin pen akham la so to ar bang ke li PWD tu pen arjulon te li mane details bang chini ko wo official la bang ke mane MOS pen ke deng tang do elo nang litum ta arjulon ko MOS pen ka chin tok do an la support bang ke ap dol doli pen dikhu pen la MOS to up to mane dhonsuri an la bang ke do elo mane ke cheng ini ke akam cengket nang popolo woi pisita sabu mane controversy dokai mane toar la alignment ke pon bang se non bang ke alignment bang ki elo sinili choklo soklo ko bang se arjulong la si prabjin pen kam ta cheng po sinili hin pen nin khelo ta pen ke aptu la dhonsuri toar la bang ke non kene pen wall bank pen bang aptu mane dhonsuri tu tilabosti direct apra mane toar bank pong ma ti kalwar avide ma kalwar rurai lo amasi atowar bang ta rong towar mosala pama hin besi ha border le dami sapu pen dam rong kilo lasi border ke do tum ta pinang anaka siksa ka ke tora dolo dikhi ke bangi phan bai tum headquarter da ki bangi phan lasi non bakela supoda world bank pen scheme deng kon igelo lasi non bakela ta prabjin pen aso towar bang ta tu kene ki dila bostu waya kiba ronga pahar siding keng thor towar bang ta ronga lulu te pin pe kai abang towar pen ta prabjin pen li tu ake hai Dr. Tuliam Nohan ni chito pen li tu long da prang block pen tu bangeli tu makela ke non makela ke central puta deng de ba block atowar CC payment to high bank ta deng de ko land leveling la pen ke water harvesting job ko la si la bank ke un an pen ke nili athak pen chingki pen unan pe kupia scheme pen tong ke deng mine sta MOS pen ke la ke rong atowar ke lepo ko sin pen pen ili bank ke ladak bangke ke damtan ki claim son sin li bangke ladak bangke khai ta chithak na nelo la bangke dhorom ta chithak na nelo la bangke an ke litum claim na pedam ko apo claim na pet pet lon te litum party bangke BJP party bang tang ke de litum chithak kon bon lon te le mane amu ke nang ki kun mile non se ke bang mile akini BJP de le chithak kon lon te litum bangke a party bang dang ni de ko jumon on ko la si ni ni kele ni ren mai bongsa ke hai bana ni la si hang lo bangon nang ta party nang join lo kon na alang li patan ni churoi lo je ni Karbi rongasar hawaramai sarupathar la pen bukajana tumpen KSA chingrum nang popua puthak pherang ke mai kangni pini niphai thongke busik acheklo lakhaing koirahni sarupathar la pen lakhaing koira ke thom bukajan karbi rongasar hawaramai atumpen KSA chingrum nang popua puthak pherang ke mai kangni pini bangso pherangke maikang niponalong lakhaing koirahini sarupathar karbi rongasar hawaramai along amai pu bapuram singnar lapen kongchunbang lobon pro rapchunbang mohen singnar lapen klem rapet atum lapen lakhaing koirake thom bukajan karbi rongsar hawaramai along amai pu gobin rongpi atum chetongdonsi bangso pherangke maikang nialong chitongdon Japralang sopen nili tuma pherangke Muhiram Teron angkelo Berta Public TV Karbi Anglong. Topini nilitum ladak basnong surubuthara hawara long sitami nanglitum resmi sa phana ka hang matante pachini kang tungke lason lo je nilitum hawara long sitami bangbang hawara son tak taksi nilitum sitami kiklem ke dam kendang lok irthi along sitami akimijia phan akama thadut lasi ni le hawara long sitami mei phulo lasi jitu non ka chethan bom sitami mohet jong klem chin bang bang tapulo je KSA aru du uo bang ke ki klem ki dam akasik sak dak thedung asong si thegon lo aja kong bub de asong si thegon lo lasi nili ki pudam kang tu mangela lo sinili tum rong asara tu ke akisalo matang te api apulo lasi alang litum KSA asong ya tum thek selo re selo chini olo lasi alang litum sitame det a moy arbung ason si alang litum claim dam thek lo te moi phi dadi sitame nilitum rong asar atum aphanta
นิสารบุราสินาปินคาตาลามลูปูมาทับปนเป็นอลังลิตุมสิตามีจิงรุมเป็ดเป็นการเบียงลงอดังปีอาเคเคลมอาเคดามอาสิตามีอันโซเซกิปะปรังเทจีอันโซเซอาจากองกิเทจีลาบังโซอาบังเคอลังลิตุมชิบอร์อีปนเป็นอาซองชิบเคลมเรดดามเรเรระอิสิเวตอิเปงเวตดูเทกระอลังลิตุมเคสเออาจากองชิปังตังเทกลุปุลุตังเตนิลิตุมสิตามีอาสาระตุมาตั้งแต่นิลิตุมรองอาสาระตุมสิตามีอาลวดกิเคลมกิดามดุนสิตามีจอยกิจอยพังอาซอนสีดูจีอาทิพิมานอนนิลิตุมเทกำลงเคสีพันเลยชูหังนังพุทธกุมาตารุเคสีภาษิกหังนังโปจูลาสวาลัมตะวังจุยลาซอนดูลาสีที่บอกเหตุอาเคสีพันหังลิปุนเตหละกับเพรกาเคสีตุมังเกตานองเตอิตุมังเกหังฮิลาซอนตาอันนี้เกโอยตาดูตาให้จูลาสุเคสีอารุดูวาจอยนิตาลาสุอาคิซุมตานิลิตุมาลงตาดูปกติลาสีอลังลิตุมเคสีกิเคลมกิดามcipaduk matang tekeja atom hada chuningri thuli tholo nilitum ronga sarahin penta alang litum chingrum thegra apengisi matang te isivet do thek pen alang litum karbiang long adang pi akamisen na keklem pon thegi aphan alang litum siteme ansosi aja kong do pon pupu nilitum ta kimat hadun si nilitum ronga sarahin peta chuningri dun padikrim lo lahelo nili mei pu pen alam thita tangte nalitum karbirong sar amei atuhin penke kiasi cingrum nang po sina atuhin penke ane diman pon lo takte nang le tuma kiasi cingrum nang po pen jongsi kiasi tumbang cingrum redet pertena tum kupia setiap na tum deng pon thei labangke nilitum alang litum jongsi cingrum thekthi matang te cingrum re ulo tangte nilitum sitame hawar chotla sitiri piame pen ati misendia phan asajison matang ke alam the wan thu pen lapu nangja pon thu pen claim dam pon thu nang po liputang te hala so asa yang ding sitame nilito hawalong sitame deng pon thu nang kop lalo nilito hawara hinge tangte aprang si nela ini das ruputar karbirong sara hawaramai pen ipapon la press meet mate pherangki apang kipapon nasi nang litum ladak pherangki ahin kanai te tung no tum phanta aprang si suri kardon pajir glo kardon nasi alam thi pi bang ke non iprang jong la rong sara amelong amei phu la pen la chumbang natum ke thana teng lo kithan pajir miri ke avelo office tame nilihin pen ta sudak pen mane ka chunung ri dun ke nasona thaglo KSA ya asam chom ki onga joini pina an kisung mane theklong lo pen ke bang ini media long stame ba pini lamkan arjana long stame ba chipatar chipanong stame bang kese tumaro ke do onga joini mat isi ke chile mason mansi mandet mason si thegam long nasi amana bang ke komde nangna ili bang che thegam long nasi lason kali dia nang ji KSA pulang te isi mesen pen kimi edji ki patun pon thegi phansalang tum matha nang ji hoitu mu pen alang tuma amai phu ki thama sona thaksi ili pen ang parke alang tum si theglo tum somar tum lo kapre ke kalilo nasi itum hemri kitibose sona thaksi isumar tum jong si ki matha isi vedve sumar bang thom jong si du nang film si du tamila tum kamatha office si vedve pute prejam ben kamatha du pulote tum tang don tum mithanga hemari tame ke pang chuji la hai bang tum kisung du ko sona thaksi itum ki matha teng bulong te tum ke apia pulo la pen ke hala KSA tum bang ke thek muchos tame ni tum kana part thek muchot ta hai tame lang tum bang ke itum sumar posi alang tum tan tum sumar tum sanchom ti kok pulong te tum bang aphan nang ki japo na bang te akimi o kale dia ji la son si ni tum che thek long ja ni si tum ta sudak pen nei kichuning ri lo la pen ke ining thelo itum surup thara tum ta sitame la itum alam pen var pipin pen alang tum prapjin pen alang tum mesiana twar matha pen tum api po alam charge pen mesiana twar lo pu matha pen ang tum iklai vet ki du pe thek po pusin ri tum tam achar pen stat na ni nang thidum
na sinili hin pini arni bang la apu an ajir miam de lo apu an than na sinile lam ton ko